Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wanshur wahfaz wa ayyid nahdlatal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, jamaah kaum muslimin muslimat, jamaah salat subuh yang tiang hormati, yang tiang muliakan. Mudah-mudahan ite selapuq dalam keadaan sehat walafiat, dilimpahkan rahmat, ridho, dan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta hidayah inayah untuk terus tetap dalam ketaatan beribadah kepada Allah. Alhamdulillah, tebareng-bareng bersyukur dan memuji hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mauq te bedait malik kance taun baru. Jari, ini bertanda, alhamdulillah, lueq gati nikmat tekican teselapuq, sehat, panjang umur, sehingga mauq te terus mudah-mudahan dalam keadaan taat, menambah bekal di hari kemudian. Kemudian silaq tebareng-bareng berselawat dan salam kepada Nabi dengan sama-sama kita mengucapkan, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan te dilimpahkan keberkahan dan tentunya tebareng-bareng mauq syafaat Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah, mangkin niki sampun te berada leq tanggal 1 bulan Januari tahun 2023, tahun baru. Nah, jari araq due tahun baru, tahun baru Hijriah, tahun baru Masehi atau Miladiah. Kalender Hijriah kadun te, kalender Miladiah kadun te. Deduaqne kadun te. Sesungguhne yaqne khusus siq aran kalender Masehi atau Miladiah niki ndeqne khusus dengan Kristen. Lamun kalender Masehi lengan Januari sampai Desember, niki waktune ngukurne kadu matahari. Lamun kalender Hijriah kadu bulan, deduaqne kadun te leq hukum Islam. Misalne, matahari dengan matahari, ie kadun te tentuan waktu solat subuh terbit pajar matahari. Waktu duha lamun wah matahari kepegitan jarak satu tombak atau lebih dari ukuran tombak. So, waktu utame, waktu duha. Zuhur lamun wah condong jok baret matahari. Asar lamun wah lendon te beloan kance awak te. Megrib lamun wah terbenam matahari. Ise lamun wah bueq mega-mega merah. Nah, kemudian sahur wah keruan. Jari niki bekadu. Lamun bulan tao tekadu puase, haji, kalender Hijriah. Nah, jari matahari dan bulan niki bekadu dalam menentukan waktu. Sengaq niki sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam surah Yunus ayat 5, "Huwallazi ja'ala syamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adadas sinina wal hisab." Dialah Allah yang menjadikan matahari itu bersinar. Kemudian wal qamara nura, yang menjadikan bulan itu bercahaya. Wa qaddarahu manazil. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menetapkan jalan perputaran bulan niki. Kemudian lita'lamu adadas sinina wal hisab. Nah, niki agen pepade tao, ha, bahasa ite, agen pepade tao bilangan tahun kance perhitungan waktu. Nah, niki Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan matahari dan bulan, kemudian perputaran bulan niki wah Allah atur. Di antara hikmahne adalah agen tetao jumlah bilangan tahun kance perhitungan waktu. Nah, niki dalam Al-Quran. Kemudian, ma khalaqallahu dzalika illa bil haqq. Tidaklah Allah menciptakan itu kecuali dengan hak, kebenaran. Wa ma bikum min ni'matin. Kemudian, yufassilul ayati liqaumi ya'lamun. Allah menjelaskan tanda-tanda kekuasaannya bagi orang-orang yang mengetahui. Nah, niki dalilne jamaah. Jari matahari ye bu ne muncul kalender Masehi dengan ditentukan dengan rumusan atau dengan matahari sehingga muncullah ahli-ahli hisab. Kemudian bulan kalender Hijriah. Nah, jari memang sudah ditetapkan di dalam Islam niki. Pade maraq ilmu kedokteran. Ilmu kedokteran niki awal mula penemu ahlinya jelas Islam. Sengaq lengkap dalam Al-Quran, apalagi leq hadis. Laguq maraq ente ambil alih, bukan Islam. Pade maraq ilmu-ilmu yang lain-lain, sebenarnya sumber kebaikan itu dalam Islam. Pokoknya ye bagus-bagus Islam lekana. Nah, jadi termasuk waktu niki, sehingga apa arane kalender Masehi kadunte ye endah. Begitu datang tahun baru, lueq dengan kadang merayakannya dengan ye bagus-bagus. Nah, niki bagus. Laguq lamun merayakan dengan yaq karuan, nauzubillah min zalik, ya, tetu yaq ne kena. Nah, jari dengan datangnya tahun baru niki, jelas te bareng-bareng bersyukur. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat yang Allah anugerahkan. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Dan apa-apa nikmat yang ada pada diri kita itu adalah dari Allah. Umur, tebeng te umur panjang, nikmat Allah, nikmat lekan Allah. Terus tebeng te sehat, demen te kebagusan, nikmat dari Allah. Hidayah, nikmat dari Allah. Nah, salah satu tande ente merasakan nikmat niki endah datangnya tahun baru, merasa ente tebeng masih kesempatan. Nah, oleh sebab itu Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Fadzkuruni adzkurkum." Ingatlah kepadaku, maka aku akan ingat padamu. "Washkuruli wala takfurun." Bersyukurlah kepadaku, janganlah ingkar. Jari, tentu leq kesempatan mangkin niki tetingkatan terus kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulama berkata, "Manatul barakah asyukru ala ni'mah." Poros lengan keberkahan hidup niki adalah bersyukur atas nikmat. Jari lamun dengan tawaf, poros no Ka'bah. Lamun tegeteng misalnya sampi atau jaran, poros no ape aranne, kolane tegeteng no, muter. Nah, jari poros lengan keberkahan hidup adalah syukur. Oleh sebab itu, tebareng-bareng saling ingetin, saling tenaq untuk terus temeningkatkan kesyukuran. Sehingga leq dalem Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "وقليل من عبادي الشكور." Firman Allah, "Sekediq lengan hamba-hambaku yang bersyukur." Mendengar firman Allah turun niki, Umar bin Khattab langsung ne angkat ime. Tigisne turun ayat niki, "Sekediq hamba-hambaku yang bersyukur," firman Allah. Umar bin Khattab angkat ime, "Ya Allah, اللهم اجعلني من القليل, ya Allah, jadikanlah tiang golongan orang yang sedikit." Maksudne, sedikit yang bersyukur niki. Nah, jari memang perkara syukur mudah teucapan. Oleh sebab itu, terus saling ingetin, saling tenaq, saling tejaq tipaq kebagusan, tipaq kesyukuran. Ape sesungguhnya syukur niki? Jadi syukur, tejelasan leq ulama, saq pertame, syukur niki adalah الثناء على المحسن بذكر إحسانه. Memuji kepada Allah dengan menyebut kebaikannya. Ya, itulah ucapan alhamdulillah. Jadi kesyukuran saq pertame adalah tebareng-bareng ucapan alhamdulillah. Laguq ndeqne cukup sekadar alhamdulillah, harus tebuktikan بالجوارح, dengan anggota tubuh. Nah, ye buqne malik ulama menjelaskan pengertian syukur berikutne. صرف العبد جميع ما أنعم الله به فيما خلق لأجله. Jadi syukur niki adalah seorang hamba menggunakan ape saq terezekian, tebeng nikmat oleh Allah, terus kadune sesuai dengan fungsine. Maksudne, tekican nikmat berupa mata, penenteng. Nah, jari penenteng niki wajib tesyukuri. Kumbe saren tesyukuri, kadu ye serioq ye bagus. Nah, ye saren tesyukur. Demen te memandang kebaikan, mbe kebaikan, memandang pengajian, memandang Al-Quran, terus jagaq te adeng dendeq pandang ye haram. Nah, ye care te bersyukur. Jari syukur niki tekadu nikmat yang Allah berikan kepada kita sesuai fungsine. Telinga Allah titipkan tipaq ite untuk menggunakan mendengar yang bagus, maka ketika telingane demen tedenger nasehat, demen tedenger kebagusan, yaq te demen denger gosip, maka ite, ye care te bersyukur atas nikmat telinga. Begitu seterusne, lisan te, ucapan, jagaq ucapan, naen te, imen te, selapuqne tekadu sesuai dengan perintah Allah, sebagus-bagus, ye care te bersyukur. Kemudian jamaah sekalian, araq ye santer istimewa. Lamun ne bau leq teamalan, langsung Allah catat cap kita sebagai hamba Allah, ye bersyukur serte sabar langsung. Nah, dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "خصلتان من كانتا فيه كتبه الله شاكرا صابرا." Dua perkara. Sai-sai araq leq dua perkara niki, Allah catat dia sebagai hamba yang bersyukur serta bersabar. Nah, dua perkara. "ومن لم تكن فيه لم يكتبه الله شاكرا ولا صابرا." Laguq lamun ndeq naraq ite leq due niki, ndeq tecatet sebagai hamba Allah yang bersyukur dan bersabar. Nah, mele gati ente tecatet jari hamba Allah ye bersyukur, bersabar. Niki langsung Rasulullah menyatakan, Allah langsung menyatakan kita hambanya yang bersyukur dan bersabar lamun bau leq teamalan due niki. Mbe ye due niki? Yaitu saq pertame, من نظر في دينه إلى من هو فوقه فاقتدى به. Saq pertame, sai-sai memandang dengan saq lebih tinggi dalam perkara agame. Kemudian berusahe ne ngikutin. Nah, niki. Saq pertame syarat tercatat sebagai orang syukur dan sabar dalam perkara agame, tesering-sering te memandang dengan saq lebih tinggi apene, ilmune, solehne, kebagusanne. Nah, dalam perkara agame, sering-sering te pandang dengan yang lebih alim, dengan yang lebih soleh, para tuan guru, jari terus te berusahe gen bau leq te ngiring, bau leq te milu nurut. Jari setidakne ndeq bau leq te pade maraq beliau-beliau, laguq wah bau te berusahe, mauq te milu bermajelis, wah cintan te. Nah, niki syarat. Saq kedue, syarat tecatet oleh Allah sebagai hambanya yang bersyukur dan bersabar adalah ونظر في دنياه إلى من هو دونه فحمد الله على ما فضله به عليه كتب الله شاكرا صابرا. Nah, saq kedue, lamun perkare dunie, pandang ye lebih rendah dengan ite. Dendeq gatin te memandang ye lebih tinggi ekonomine, jabatane, ape aranne, kemewahan duniene, ye lueqan tanaqne, harte bendene. Lamun perkare dunie, pandang dengan ye lebih yaq mampu dengan ite, lueq dengan sengsare, lueq dengan kelaparan, lueq dengan sakit, lueq dengan yaq bedoe ape-ape, ite masih sehat, seger, mauq te bekelor, nikmat, jejanganan mudah, mauq te, ape aranne, deket-deket balen te lueq makanan, dengan lueq kesusahan, yaq ne bedoe aiq, lamun ne mele sayur-sayuran, gedeng-gedengan, yaq naraq maraq ite kelor gedeng Ambon, pucuk antap dan sebagainya. Men ite jaq santer mewah. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, jari lamun perkare dunie, pandang dengan ye lebih rendah dengan ite, sehingga syukur terjadi. Nah, niki syarat tercatat oleh Allah sebagai hambanya yang bersyukur dan sabar. Due langsung. Siq aran syukur sabar niki dua benteng yang luar biasa. Nah, jari mudah-mudahan di awal tahun baru 2023 niki, mudah-mudahan te bau muhasabah diri, te bareng-bareng periri diri, segala kekurangan te, keburukan te, bau leq te tutup, bau leq te tutup dengan mengerjakan kebagusan-kebagusan. Hati-hati kita, ate-ate ente ye kurang bagus dari sifat-sifat yang tercela, dengki, hasad, iri, sombong, kebencian, dan sebagainya. Mudah-mudahan kah terlepas, terkikis dengan mengharapkan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus mudah-mudahan bau leq te amalan maraq beruq no, agen tecatet hamba Allah yang bersyukur dan bersabar. Mudah-mudahan te berkah hidup te, kemudian mengawali tahun baru ini dalam lembaran yang baru, saq bareng-bareng te cari ridho Allah, segala keburukan te istighfaran, te tinggalin, te bareng-bareng berlomba-lomba kejar kebagusan, kebaikan. Te berfastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan, te bareng-bareng saling maafin, sehingga baru selapuqne. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.